Росдае букӀа, исламалда хурхун букӀа, муфтиясда хурхун букӀа, бокьараб жоха история хъвала буго гӀолохъаби. Нилъеда лъазе кколеб. Данде вахъаравги хъвала вуго, мешать гьабуравги хъвала вуго, кумек гьабурав чи хъвала вуго, дица хъвала гьечӀо, дунги хъвала вуго. Дица гъодин гьабуни. Амма гъо хъвала бугоха история, нилъеда лъазе ккола. Нилъ кидаго историялда, нилъее кигӀан бокьула, имам Шамилие кумек гьабурал чагӀи рукӀана нилъее умумулел абизе. Нилъеда доба гьаниб доба муфтияс, кӀудияс бицун рагӀараб мехалъ, Алмахъалдила имам Шамил ратарал чагӀи кигӀан приятно буго нилъее. Нилъеца нилъего умумул предательзе бегьуларелъул. Нилъер кӀал ккурав чиясул кӀалдисан всё равно цо неприятный махӀ букӀуна, букӀунарищха? Гьагъа махӀ Аллагьасда аскӀоб лъикӀаб бугила, гьаб дуниялда бищун берцинаб, бищун лъикӀаб махӀ бугеб миск букӀунаре духи. Гьагъадаса лъикӀаб бугила Аллагьасда аскӀоб. Гьеб нилъеда брадуг, нилъеда кидаго бицунаха, мадугьал, мадугьал, мадугьал бицуна, бицунарищха? Дур тӀул бикьарав, мун бищун хирияв дур вац гьечӀищха? Нилъер вац. Нилъее цо ккараб мехалъ, бокьараб бихьа, цо бокьараб цо къварилъи, нилъее цо ккараб мехалъ, бищун аскӀов рукъ цурав мадугьалъе нилъеда ватулев. Ватуларищха? ВачӀунелъул. Нилъее, нилъер нафсалъе пайда бугеб, цо гьитӀинабгӀаги пайда бугеб жо суннатаб жо буго. Нилъее цо гьитӀинабгӀаги зарал бугеб жо или карагьатаб, хӀарамаб буго. Дуца тӀадчӀараб гьеле гӀибадат бокьухъ бегьула абизе. Машгидал вачӀине ккола гуро, амма жинца къватӀуги вукӀуна гьавилин гӀибадатлаги гьамги белищха чи вукӀине. ГьадагӀан рарал санагӀатал машгидалги Аллагьас рукъула кьураб мехалъ, жинда дибирасда абуна къватӀугониги бегьулин гӀибадат гьабизелаги къватӀу чӀезе белищха. ЦӀад балаго гӀаги белари жанив вачӀине. ВиччичӀого гьанив гӀибадат гьабизе. Гьанив жанив щвараб мехалъ, игӀтикафалъе дуца ният гьабуни, гьанив жанив вугегӀан мехалъ, гьале жанив щвана нилъ, гьале дицаги гьанчи гьабулаго, дицаги жиги гьабун бугин, чӀвалан чи гьабулаго, дицаги жанив вугегӀан мехалъ, игӀтикафалъе чӀей суннат, игӀтикафалъе чӀей ният гьабула буго. Ну, дицаги гьедин гьабуни, нилъ гьабсагӀатги гӀибадаталда рукӀуна, дополнительно хажиги тӀаде. Рузманалда рачӀараб малъичӀого. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. СанагӀатаб жо буго гьаб жо. Цо кӀиго чи аскӀовги гӀадин букӀуна гьаб жо цебе бугеб мехалъ. Жакъа нилъеца, иншалла, бицине бугоха Рамазан моцӀалъул хӀакъалъулъ, лъугӀунаги буго гьаб. Нилъеца бачӀине бугила, кӀиго моцӀ цебеккун бицунаги букӀана, гьанчи уже гъодинго лъугӀуна бугила, бицине бугилаги абун гьечӀищха, гьанна жакъа бицуна буго гъодин, лъугӀуна бугила. Уже 21 кӀал гури жакъа бугеб. Гьанже кӀоченелда абун тела нилъер гъоб тасбихӀалъул как. ТасбихӀалъул как буго, гӀурмиялъ жаниб цохӀо нухалъ гӀаги байила, базе лъикӀаб бугила. Суннатаб как буго гъоб. Бугониги хотя бы цо гӀурмиялъ жаниб цохӀо нухалъ гӀаги базе лъикӀаб буго гъоб. Нилъер гьаниб щибаб къаси уже нолъалдаса башлагьун базе башлагьана уже тасбихӀалъул как. 14 тӀубайдал гури гъоб базе башлагьулеб. 14 тӀубаралдаса башлагьун, аб ахирисеб Рамазан лъугӀинегӀан нилъер базе буго гьаниб. ТасбихӀалъул как бан толечӀо нилъеца, гъолдаса хадур кваназеги гьарула руго. Гьебги нилъего диналъул вацаца кумекги гьабунха. Гьанже кӀоченелда гьебги гьанчи уже гьелъул хабарги бачӀаралъул, нилъего Назархан, Назархан гури бусе цӀар. Гьесги букӀана нилъее гъунеда сурталги рихьуматла гьан бачӀун, цо диналъул вацас цӀар бицунгейилаги абун букӀан, цоги цо хӀайван бачӀун, гьебго диналъул яцалъ цӀар бицунгейилаги абун гьан бачӀун букӀана, гьелцинги тасбихӀалъул как базе рачӀана, нилъеца ракъун тезе гьечӀо, иншалла. Ва лъагӀалида жан, гӀурмиялда цохӀо нухалъ гӀаги базе бихьизабураб жо щибаб къаси базе рес щвараб мехалъ гьеб жо, тем более, нилъеда лъалаха гьаб ахирисеб 10 къо бугила абулаха Лайлатул Къадриялъ сардал гӀемерисеб, гъол гӀалимзабазул моцӀалда жаниб бокьараб къоялъ ккезе рес бугила абулел гӀалимзабиги руго. ГӀемерисел гӀалимзабаца абулаго ахирисеб 10 къоялъ жаниб. Нилъее Аллагьасда кӀолаан нилъее, гьале гьаб числоялъ бугила абизе кӀолаан гъоб. Босу нилъ цо гъодинал загӀипал чагӀи рукӀиналъ, цинги гъодинаб жо бокьулел чагӀи рукӀиналъ, гьанчи гъоб, именно гъоб къо бихьизе гьабун букӀарабани нилъ стараться гьарулаха именно цохӀо гъоб къоялъ даб цӀикӀкӀун гӀибадат гьабизеха. Цинги гъоб бахчун тана нилъ рокьулел рукӀиналъ, нилъеца жакъа батила, метер батила, седе батила рекӀан, щибаб къоялъ гьабизе букӀинеха. Рамазан моцӀги лъагӀелалъ букӀунеб гурелъул. Тем более гьаб моцӀ буго бищун хирияб моцӀ. Гьелъ нилъ Аллагьасе рецц нилъеда бихьула буго. Жибго цо дагьабго цо пашманаб жо буго, тӀоцебесеб, нилъеца бицун букӀанаха, нилъ договориться гьарунги рукӀана, тарахӀ нилъеца къойдаса нилъ цӀикӀкӀине ригин гӀадамал цо дагьал дагьлъуларгила кколаб гайда уже. Гьаб ахирисеб 10 къо бугелъул, дагьлъизе бегьуларо нилъ. Нилъер рузманалъа цӀикӀкӀун чагӀи рукӀине ккола ал ахирисеб 10 къоялъ машгидалда. Просто ракӀалда бухӀула гьабичӀони. Гъоб нилъеца щай гъоб бицунеб бугеб? Нилъ цоцазде рокьулелъул. Дие нужги рокьулелъул, нужее дунги рокьулел. Нилъ цоцазде рокьулел чагӀи ишха. Нилъ цоцазде рокьулел руго, нилъеца щивас жинди-жинди бокьулеб бицунел, жиндиего рокьулев чияс. Бицунарищха, гьелъ бицунеб буго нилъеца. Цебе тӀадеги дур иман камиллъуларилаги абун гьечӀищха, дуего бокьулеб, дурго диналъул вацасе дуе бокьичӀо гьаб мехалъ иман камиллъуларил. Гьелъинги иманги камиллъизе, нилъеего кириги щвезе, гъобги борчӀичӀого букӀине, нилъ рузманалъа цӀикӀкӀун чагӀи рукӀине, иншааллагь, гьаб ахирисеб 10 къоялъ машгидалъ гӀебеде. Гъолъул магӀна гуро, гьаб 10 къо лъугӀараб мехалъ тӀокӀаб машгидалъ рачӀунгел абулеб гуро гъоб. Гьаб ахирисеб 10 къо цӀикӀкӀун хирияб буго. Гьелъ руго гьардела ругел гьаб ахирисеб 10 къоялъги рачӀайилаха. Цинги гъоб нилъеда лъалаха бокьараб нилъеца гьабулеб гӀамал 40 къоялъ, гъоб лъималазул букӀинчӀищха 40 къоялъ как байилаги букӀана, лъимал хьвадила рукӀана. 40 къоялъ нилъеца цо гьабураб гӀамал нилъер гъоб привычка гӀадин унила дила. Гьелъинги нилъ ШагӀбан моцӀалъги хьвадаралъул машгидалде. Гьанчи 30 къо гьабги гьечӀищха, 30 бугониги, 29 бугониги, хе, мухӀканлъилаха ахиралда хьвадизе кколаха. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, дица гъоб кидаго абизеги абулаб, тӀоцебе дица буго диего бицуна. Дун машгидалде хьвадулев, дун гьаниса вахъунаро чи вугила абулеб гуро дир гъоб. Дица тӀоцебе дидего абулаго, тӀоцебе мун хьвадейин гьаниве, хадуб цинги нойдеги абула бугоха. Нойцаги дидеги абизеха мунги хьвадейила. Нилъ цоцазде рокьулеб бицин ишха нилъеца. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абула буго, дуца тӀадчӀей гьабиладла, Аллагьасухъа хӀинкъиялда тӀадчӀей гьабила дуца. Гьеб бугиладла кинабниги лъикӀабщинаб жоялъул бетӀер бугила гьеб. Аллагьасухъа хӀинкъи. Аллагьасухъа хӀинкъи гьечӀони, нилъеда лъалаха, нилъеца бокьараб жо гьабула. Цо квешаб жо буго, нилъеда нилъго лъикӀ ругеб мехалъ, нилъго лъикӀ ругеб мехалъ, нилъеда Аллагь ракӀалдаго щоларо. Нилъеда цо гьитӀинаб балагь тӀаде бачӀараб мехалъ, вай Аллагьилаги абула нилъеца. Яги цо бакӀ унтараб мехалъги, вай Аллагьилаги абула. Амма жибго цере рукӀарал чӀахӀиял гӀалимзабаца гъоб кидаго лъа гъоза Аллагь ракӀалда вукӀунев. Гъоб унтараб мехалъ ракӀалде щун лъикӀ бугеб кӀочон гъоза букӀунарелъул, гъоз унтараб мехалъги гъобги Аллагьасул хӀукмулъилаха, вай Аллагьила абун цинги гардулел рукӀун гьечӀо гъол. Гъоз букӀине кколеб хӀалда полностью гьаб гьадин букӀине кколайилаги абун къабул гьабулеб буго. Гъодин букӀине кколеб жо, гъодин букӀун хадуб, жалаца гьаруларелъул. Нилъер букӀунаха, цо дагьаб квачани квачан бугила абула, бакъ щвани багӀарун бугила абула. Нилъее даже къватӀиб бугеб погодацин нилъее данде кколароха. Щияб заманалда жинде риги бокьулаани, цояс абула, хасел лъикӀаб букӀунедила, микробал чӀвалила, цояс бицуна. Кин бугониги нилъ рукӀине ккола, «АлхӀамдулиллагьи гӀала кулли хӀалилаги» абун. Аллагьасе рецц буго кин бугониги. АлхӀамдулиллагьи гӀала кулли хӀал. Кин бугониги Аллагьасе рецц буго. Гьедин рукӀине ккола нилъ. Гьелцинги нилъ Аллагьасухъа хӀинкъулел руго, нилъеда лъала нилъеца мунагьалги гьаруларо. Цинги, тем более, гьаб моцӀалъ, шайтӀаби рухьараб моцӀалъ цо дагьабха разница букӀине ккелареха, лъагӀалда жаниб хутӀарал моцӀаца шайтӀаби риччан ругила абилаха. Рамазан моцӀалъ рухьун рукӀунила абула. Гъо рухьиндалги риччан ругеб мехалъги батӀалъи кколеб гьечӀони, гьеб мехалъ нилъ щал кколецинги. Нилъее батӀалъи кколечӀоха гьеб мехалъ. Рамазан моцӀ бачӀаниги нилъее буго гъоб обычный март гьадин, цинги щиб моцӀ бугониги гъодин бегьуларо. Цо дагьаб, цо жоги хисизе ккола. Или цо квешаб тезе ккола. Цо лъикӀлъи гьабиялса квешлъи те лъикӀаб бугила абула. Щай, гъоб лъикӀлъи гьабичӀони, мисалалъе, кири щолароха. Квешлъи тани, мунагь щоларо. Бихьулеб разница? Цо лъикӀлъи гьабиялса квешлъи те лъикӀаб бугила. Квешлъи гьабила наказание букӀунелъул. Нилъее щибизе квешлъи сабаблъун, нилъее разборкаби щиб, нилъее разборкаби, наказание араб буго разборкаби. Нилъее мацӀалда абуниха. О, разборкаби нилъее къварарал гурого. Нилъее къваран буго, гъоб кӀванагӀан тун, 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 нилъее тавбуги кьун бугелъул. Гьебгилъа кӀудияб нигӀмат буго нилъее кьураб. Нилъеца бицинеги бицунеб цере рукӀарал умматазе. Гьадинаб мунагь гьабуна, гьалъухъ наказание гьаб буголаги гьаб букӀана бугинчӀищха? Нилъее гьаб, нилъер умматалъе, дуца дуниялда бищун кӀудияб, цониги чияс признаватьго гьабулареб мунагь дуца гьабуниги, гьав чини на самом деле бетӀер сверав, гьасдаса гьагав, ахӀмакъав чи гьечӀила абулегӀанасеб мунагь дуца гьабуниги, гъолъиеги тавбу кьун буго Аллагьас. Гъобги нилъ какде хьвадур рукӀиналъ кьураб гуро гъоб. Яги нилъ лъикӀал рукӀиналъ кьураб гуро гъоб. Нилъее гӀоло кьураб гуро. Гъоб буго нилъги рокьулев, нилъееги вокьизе кколев авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул уммат букӀиналъ бугеб жо буго нилъее гъоб кьун. ГъуддагӀан гьабщинаб жо бугоха нилъее уступка гьабичӀищха? Гъосие гӀоло кьун. Цо дагьаб жогӀаги цо гъохулеб гьабизе ккеларищха? Нилъеца гьабсагӀат гьабураб мунагьги, гьабсагӀат гьабураб лъикӀлъиги гъоб аварагасухъ, гӀалайгьиссалату вассаламасухъ щвезарал малаикзаби рукӀунел руго. Нилъеда лъикӀлъи гьабураб мехалъ гъов вохулев вуго. Нилъеда квешлъи гьабураб мехалъ, нилъер мунагьал чурагила гьарулебго. Гъов дуниялдаса унеб ахирисеб хӀухьелги жиндир умматила гамлъа гъов ара, нилъила гамлъа гъов ара. Гьелъ цинги нилъеца гъодагӀан нилъ рокьулев чи къваридавзе берищха нилъеца? КӀолеб жо гьагиха. Нилъеда абулеб гьечӀо, нилъер аварагас гӀалайгьиссаламасги лъала нилъ мунагьги гьабулел чагӀи рукӀин лъала гъосдаги. Нилъ аварагзаби гуреблъиги лъала. Бугониги цо кидаго мунагьада даимлъун вукӀине бегьуларелъулха. Кидаго дов щай гъодагӀан нилъ рокьулев чи, нилъер даже букӀуна, мисалалъе, эбел-инсуца чанги лъимал рогьалил какде рахъинаруларо ракӀ бухӀунха. ГьечӀищха? Гьев гьитӀинав чи вугилан гьев щай. Гъуре хьвадана гури, кигӀан гьитӀинал ругониги, нилъедаса лъикӀ гъол рогьалил какде. Гьале дидаса лъикӀ хьвадана гури, нилъер росулъа лъимал, нилъер бихьана, цоги барти бихьана, нилъер хьвадана гури. Гъодинаб жо буго гъо. Нилъеда ккезе бегьуларо, нилъее лъимал цӀикӀкӀун рокьулел Аллагьасда ялсайла, рокьуларо, гьединаб букӀинеги букӀунаро киданиги. Нилъеда Аллагьас абула буго, гъов кӀудияв гӀараб мехалъ, мун гӀодичӀого вукӀине, дуца лъимал гьитӀинго рукӀа куцейилан, гьитӀинго рукӀин мехалъ. Гъодин абула гьечӀищха нилъеде. Нилъ гӀодичӀого рукӀине, нилъеца гьитӀинго куцей кколел. Гъол Аллагьас рокьи рукӀиналъе нилъедаса гъос абулебги гъодин. Гьанже темаласа ана цо рахъалъе. Гьабги Рамазан моцӀ бугелъул, гьелъ цинги Рамазан моцӀалъ гьабизе кколеб лъикӀлъиги бугелъул, гъолъ умматулаб цо рахъалъе гьанже цӀидаса нахъе Рамазан моцӀалдаго вачӀунин. Аллагьасда хӀинкъиялъ бицунеб анаха нилъеца. Аллагьасда хӀинкъи цӀикӀкӀине гьабейила дуца. Мисалалъе, гьаб моцӀ Къуръаналъул моцӀ буго, гьечӀищха? КӀвараб куцалда Къуръан цӀалун. Гьанже Къуръан цӀализе лъалеб гьечӀони, щибила жинца гьабилеб, суал кьелес буго бокьарав чияс нужеца. КъулгьугӀаги лъалелъул. ГьечӀищха? КъулгьугӀаги цӀалеха. Вирдал гьаре. Къуръаналдалъидахъа бицун буго дуца тавбу гьабейила, Къуръаналдалъидахъа абун буго дуца салават битӀейила, Къуръаналдалъидахъа абун буго дуца зикру бачейила. Дуда Къуръан цӀализе кӀолеб батичӀони, гъолда гӀей тӀадчӀей гьабеха, гуриха, гьеб ла илагьа иллаллагь абизе кӀолелъ бокьарав чиясда, салават битӀи кӀолелъ бокьарав чиясда, астагъфируллагь абизе кӀолареб нилъеда. Гъолда гӀаги тӀадчӀей гьабе. Гьанже лъабго къулгьу цӀали, Къуръан цӀалиялда бащалъулеги абула. Къулгьу цӀале. Ну, кӀванагӀан цо гьаб моцӀ Къуръаналда чувствовать гьабизабе, дурго гъодехун связь букӀин. ХӀур чӀвазе доба лъун течӀогоха, хотя бы тӀокӀаб жо гьабизе кӀвечӀони кодобе боссегӀаги бегьулелъул, Аллагьасул каламлъида гъо. Кодобе боссегӀаги бегьулелъул. Валла, дир ниятни буго гьаб моцӀ цӀализе лъазабизе, иншааллагь, лъазабизе кӀванагӀан стараться гьавизе вуголи абизе, признаваться гьавизе бегьаре, Къуръан цебе ккун. Гъодин мукӀурлъизабе, дуего бокьулеб лъагӀел лъазабизе бегьаре, гъолда кодобеги босун. Гьеб гӀай кӀолаго нилъер тӀокӀаб жо гьабичӀониги. Гьелцинги Къуръан цӀалиялда цӀикӀкӀун гьабейила Къуръан цӀалиха нужеца. Гьеб бугила дуниялалда бугеб дуе нурги, ахират зобалазда дуе щвела доба бугеб нахъратилги. Ахираталда бугеб нахъратилги. Кин мисалалъ, нилъеца гьаниб гьабураб буго, нилъее цадахъ босулар. Гьединго дир умматалъе кьунила абулабго аварагас гӀалайгьиссаламас цоги умматалъе букӀинчӀеб щуго жо кьуна жиндир умматалъе. Гьеб бугила тӀоцебесеб Лайлатул Рамазан моцӀалъул тӀоцебесеб сордоялъ Аллагь нилъехъ балагьулел рахӀматалъул балагьиялдалъун. Аллагь рахӀматалъул балагьиялдалъун нилъеде балагьун хадуб, нилъее гӀазаб гьабуларелъул. Аллагь лъида нилъехъ балагьулев вугев? Гьеб бугила цоги умматазе букӀинчӀеб нилъее хасаб. Гъовго нилъеда ракӀ бухӀулев, нилъ рокьулев, нилъер аварагасда гӀоло кьураб жо буго нилъее, гӀалайгьиссалату вассалам. КӀиабилеб бугила, нилъер кӀал ккурав чиясул кӀалдисан всё равно цо неприятный махӀ букӀуна, букӀунарищха? Гьагъаб махӀ Аллагьасда аскӀоб лъикӀаб бугила, гьаб дуниялда бищун берцинаб, бищун лъикӀаб махӀ бугеб миск букӀунаре, духи, гьагъадаса лъикӀаб бугила Аллагьасда аскӀоб. БичӀчӀараби? Гьедин буго гъоб. КӀал ккурав чи гъодагӀанги Аллагьасда аскӀов тӀадегӀанав чи вуго, даже гьагъаб жоцин. Гьанже нилъеца просто пикру гьабеха, простой жо гьечӀищха гьанже? Вообще простой жо буго гьанже, даже нилъеда ракӀалде ккелес буго, гьанже бицинчӀон танигицин бегьулеб букӀараб гӀадаб жо ккеларин нилъеда ракӀалде тӀоцебе балараб мехалъ. Амма Аллагьасда аскӀов гъодагӀан хирияб жо буго кӀал ккурав чиясул нилъер кӀалдиб букӀунеб махӀ. Гьединго малаикзабаца щибаб къойил, щибаб сордо нилъер мунагьал чурайгила Аллагьасде гьарулеб бугила. Гьелдаса кӀудияб щибха бугеб? Малаикзабаца нилъее дугӀа гьабулеб бугеб. Цоги абуларищха, дуца дур диналъул вацасе цо лъикӀаб дуца щиб гьараниги, малаикзабаца абула, дуеги гьебго. Дуеги гьебго ла абулеб бугоха. Гъоб нилъеца бицун араб история, гъоб мадугьалзабазул хурхараб, гъоб гьаризе берищха нилъеца? Гъоб нилъеца абун ишха, цоясе абун бугила, дуца дуе кьезе бугила цо щиб бугониги, дуе кьураб кӀигоян цӀикӀкӀун кьезе бугила дур мадугьаласе. Гъос абун, дие цо гьаб бер бахъейила. Мадугьаласул кӀиябго бахъизе букӀинеха, гъодин бегьуларелъул. Гъоб буго бегьулареб жо. Дуца лъикӀаб жо гьаре мадугьаласеги, Аллагьас дуе кӀигоян цӀикӀкӀун кьезе букӀине. Гьеб нилъеда бараб жо, нилъеда кидаго бицунаха мадугьал, мадугьал, мадугьал бицуна, бицунарищха? Дур тӀул бикьарав, мун бищун хирияв дур вац гьечӀищха? Нилъер вац. Нилъее цо ккараб мехалъ, бокьараб жо ккараб, цо бокьараб цо къварилъи, нилъее цо ккараб мехалъ, бищун аскӀов рукъ цурав мадугьалъе нилъеда ватулев. Ватуларищха? ВачӀунелъул гъов. Цо ина цӀа бихьани, кӀкӀуй бихьани, дова кив валего, дур вацас гъоб бихьуларел, гъоб балъулъал чи гурел, гъос абуларо дур гьениб кӀкӀуй бугила. Мадугьалас абула. Гъорлъ буго гъов исламалда гъодагӀанги къимат гьабулев гъов мадугьаласул. Нилъ гъогун лъикӀ рукӀине ккола. Мадугьалгун лъикӀ рукӀине ккола. Цо тӀихӀинаб, 50 сантиметралъ сетка жиндиран ккун бугила гъосидаги, ам гӀурмиялъ барщул. Гъоб сеткаги, гъоб ракьги, гъоб рукъги тун инерги чагӀиха нилъ. ГьечӀищха? Гъоб сетка гӀадамаз босуларого цадахъ. Просто гъосияги бичӀчӀинабила. Гъосда бичӀчӀинчӀони, щив вуго телахъа, гьатӀаго гьагъаб жо сабаблъун иш барщизе кколеб. ЛъагӀалабацаги гӀумруялъги. Барщизе кколаро гьагъаб жо сабаблъун. КъванагӀан дудаго гӀайиб гьечӀониги, дуца тӀаде босе, гьаниб бицунаб буго, гьале. Дуца тӀаде босе, гӀайиб дуда тӀаде босе. Мун витӀарав дуца гӀайиб дуда тӀаде босани, дуе балила алжаналъул бакьулъ рукъ балила дуе. Бихьул, дудаго гӀайибги букӀун, дуца тӀаде гъоб босани, дуе алжаналъул бакьулъ рукъ балила. Бокьани алжаналъул бакьулъ рукъ бай, бокьани гӀурмиялъ гъогун дагӀбатда вукӀа. Бищиха? ГьечӀищха? Бокьарас бищи. Бокьани дагӀбатда вукӀа гӀурмиялъ, гъоб итаканиб тезе бугеб ракь сабаблъун, бокьани мунго витӀаравгониги, гъосугъубги хӀехьон, рекъезе гъосулгунги гьабун, нечезе гъоги гьавун, дуца, мисалалъе, дурго бугеб берцинаб тӀабигӀат гъосда бихьизабун хадуб, гъов нечолелъ гъовги гӀаданлъидал. Алжаналъ бакьулъ рукъ щолаха дуе. Гьеб уже бищизе, гьале, бищине лъе бугеб жо, гӀакълу бугев чияс гьаб бищула, жо гъоб цо бищизе Аллагьас нилъ тӀамугегиха. Нилъ цоги ункъабилеб Аллагьас бижараб бихьаха алжанги. Аллагьас алжанаде абулеб бугила, мун хӀадурейила. Гьаб буго нилъер умматалъе кьураб ункъабилеб жо. Мун хӀадурейиладла, берцинги гьабун, кинабго къачӀан алжанаде Аллагьас амру гьабулеб бугила, жиндир дуниялалда гӀибадатги гьабун свакарал лагъзал рачӀинергила гьенире. Дуниялалда гӀибадатги гьабун свакарал лагъзал. Нилъеца гьанчиги абула буго. Гьаб жакъа зикру гьелъун дун сагӀатиде гӀемер балагьулаго. Цинги нилъеца гьанчиги абула буго, нилъеда лъала, нилъеца гьаниб гьабураб буго, нилъеда батуларо. Нилъеца цоги абула буго, гӀибадат гьабейила абураб жо, дица гъодин абураб меда ккоге, гьанчи жо жиндир хӀалтӀиги буго, машгидалда жо вегун щуъни кколо, гьас гӀибадат гьабейилаги абула буго, щиб жинца гьабилеб, машгидалда вегун гуро гӀибадат. Дуца гӀибадат бокьухъе ккола гьабизе. Нилъеца абичӀищха, дуца цо берцина, мун просто диналъул вацасе гьими гьечӀи, диналъул вац вихьун гъосие гьим, гьеб жо суннат гьаби буго, гьеб жо гӀибадат буго. Машгидал вегизе ккечӀого мун гъосие велъанхъизе ккани. Досие велъанхъу, гьиме диналъул вацасе, гьеб жо гӀибадат буго. Дурго лъималазе дуца магӀишат хӀалалабха гьаби, гьебги гӀибадат буго. Нух, бокьараб жо дуца лъикӀаб жоха, гӀадамазе пайда бугеб жо гьаби, гьебги гӀибадат буго. Именно машгидал жаниб вачӀун, гьанив вегун кӀала гурен тес абулаго гӀибадат гьедин гурен рикӀкӀунарила. Гьагъаб кинаб жо буго гӀибадат. Нилъее, нилъер нафсалъе пайда бугеб, цо гьитӀинабгӀаги пайда бугеб жо суннат гьаби буго. Нилъее цо гьитӀинабгӀаги зарал бугеб жо или карагьатаб, хӀарамаб буго. Дуца тӀадчӀараб гьеле гӀибадат бокьухъ бегьула гьабизе. Машгидал вачӀине ккола гуро. Амма жинца къватӀуги вукӀуна гьавулин гӀибадатлаги гьамги белищха чи вукӀине. ГьадагӀан рарал санагӀатал машгидалги Аллагьас рукъула кьураб мехалъ, жинда дибирасда абуна къватӀугониги бегьулин гӀибадат гьабизелги къватӀу чӀезе белищха. ЦӀад балаго гӀаги белари жанив вачӀине. ВиччичӀого вукӀине гьанив гӀибадат гьабизе. Гьанив жанив щвараб мехалъ игӀтикафалъе дуца ният гьабуни, гьанив жанив вугегӀан мехалъ. Гьале жанив щвана нилъ, гьале дицаги гьанчи гьабулаго, дицаги жиги гьабун бугин, чӀвалан чи гьабулаго дицаги жанив вугегӀан мехалъ игӀтикафалъе чӀей суннат, игӀтикафалъе чӀей ният гьабула буго. Ну, дицаги гьедин гьабуни, нилъ гьабсагӀатги гӀибадаталда рукӀуна, дополнительно хажиги тӀаде. Рузманалда рачӀараб малъичӀого. Гьелеха нилъ свакала, иншааллагь, дуниялалдаги рукӀун гьедин. Нилъ Аллагьас гьедин свакадареги. ЛъикӀлъи гьабун, гӀибадат гьабун, квешаб жоялда Аллагьас нилъ гьесизего тогеги. Гьеб мехалъ нилъеда цинги алжан батулаха хӀадурун. Нилъеца гъоб гӀибадатги алжаналда иналъе гӀоло гьабиларо нилъеца. Нилъеца гъоб гӀибадат гьабила Аллагьасе гӀоло. Гъоб Аллагьасе гӀоло махадур гъоб алжан кьолев чи Аллагь вуго. Нилъеца гӀибадат алжан щвезе, жужахӀалъ цӀунизе гӀибадат гьабизе нилъеца бегьуларо. Нилъеца ккола гьабизе Аллагьасе гӀоло, гьеб мехалъ Аллагьас нилъее бокьараб бекьела. Гъо гьелдаса хадуб щиб Аллагьас кьунеги нилъ разиги руго. ГьечӀищха? РазичӀун кири нилъ инел. Нилъ толарелъул, нилъее бокьараб гьабизе. Щу абулеб бугеда ахирисеб, Рамазан цӀар ахирисеб сардал, гьел ругеда Аллагьас киналго мунагьал чурулелда. Киналго мунагьал чурулел Аллагьасда, жиндир лагъзадерил сордо борчӀун, цинги нилъеца бицараб гъо тасбихӀалъул как бан, гъодинал-щинал жо гьарун Аллагьас киналго мунагьал чурулел. Щу абулеб гьебгиха. Гьаб бицине букӀаралъуб бащдаб лъун чӀваниб. Гьединлъидал, диналъул вацал, нилъеца кӀванагӀан, нилъеца хӀаракат бахъизе ккола. Рес кьун бугоха нилъее, нилъеца кидаго бицунаха, гьанже нилъер унтарав чи вукӀуна, машгидал вачӀине кӀоларо. КигӀан гъосие бокьун букӀине гьанив вачӀине. Гьелде тӀадеги нилъер къватӀире хун рукӀуна гӀолохъаби. Нилъ хинабар гӀодор рукӀун ругел мехалъ, окопахъги гӀодор рукӀун рукӀунарищха нилъер гӀолохъаби? Гъозиеш бокьун гьечӀо машгидал жанив вукӀине. Дуца Аллагьасе цеве щвараб мехалъ кин жаваб кьезе бугеб? Гьав дур диналъул вац окопалъув вукӀана, дуе Аллагьас кьун букӀана машгидал хинабалъ рукӀине рес. Дуца нилъеца кин жаваб кьезе? ОцӀи дица дидаго абулеб буго, нилъеца кин жаваб кьезе бугеб? Аллагьасе кӀолаго гьадин хисизабе полностью. Нилъ киналго доре рехе, дол гьанир рехе кӀолаго Аллагьасе кӀолареб иш бугеб. Гьелъ нилъеца гъол ГӀабдулхӀамид афандиясул рагӀаби, муфти кӀудиясул дедушка, гъос абулеб рагӀаби, гъол кутакалда кӀвар бугел рагӀаби руго. Дуца, я Аллагь, дуца нигӀматалги кьун шукру гьабизе тӀамиланищ? Балагьалги риччан сабру гьабизе тӀамичӀого, абулеб унгос кидаго. Гьанчиги муфти кӀудияс абула гьедин дугӀа гьабилин лъего абулос. НигӀматалги кьун шукру гьабизе тӀамиги Аллагьас нилъ. Балагьалги тӀаде тӀамун, сабру гьабизе тӀамичӀого. Гьеб нилъеца гьабичӀони, нилъехъа шукру, нигӀмат, нилъеца шукру гьабичӀо нигӀмат Аллагьас нахъе босани, гьаб къанагӀат гьабизе бугеб нахъеги кьей. Шукру гьабичӀогон араб нигӀматха. Аллагьас нилъехъа гьедин нигӀматал унгейги. Нилъее цӀикӀкӀинареги Аллагьас къойдаса къойда нигӀмат. Гьанже нилъер гьанир цо нилъер гӀолохъабазе, аб халатал гуро гьанже, нилъер гӀолохъабазе гьаниб цо росулъ. Нилъер лъалаха гьанже гьагъаб цо гӀазу бараб мехалъги жоги. Нилъего букӀараб токал ун, кварал тӀун, цинги цоял хӀалтӀула, цоял цинги рокъор, батӀа-батӀайсурун иш гӀадамал щивав жиндир ишалда. Цинги нилъ хинабалъуги ма дун хамиса, нилъ хинабалъуги мехалъ цо-цо чагӀи рукӀана гъоре хӀубадеги харун, гъутӀбудеги харун, гъоб гьабула, квашаца хола гуро инчӀищха. Гьанже гъодинаб жо ПатӀаго нилъеца чиясе баркала кьоларев чияс Аллагьасе кьоларел абула чӀей. Гьелъ нилъеца нилъедал жамагӀаталъул гӀолохъабазул мадугьал нилъер рахъалсан нилъеца гьагъал нилъего гьагъаб токалъеги, гьагъалъе рортанхъарал чагӀазе цо баркала кьун хӀисабалда цо гьисинаб подарка гьаб руго нилъеца гъозеха. Гьанчи гъоб сертификатал кьолаха гъоб, нилъеда лъала бокьараб заманалдаха, историяли абураб жо буго гьечӀе. Нилъеда ккола гьабсагӀат мирный заманалда гъоб хъвалайин гьечӀебла ккола нилъеда. Военный заманалдаги хъваралъул гъоб. Имам Шамил заманалдаги хъвараб гъоб история. Аварагасул гӀалайгьиссалам заманалдаги хъвараб гъоб история рагъида ругел чагӀаца. ХъвачӀищха, нилъеда ккезе бегьуларо, мирный заманалда рокъоги гӀодокӀ нилъ хинабалъ ругеб мехалъ гъоб хъвалайин гьечӀо, гъодир регӀарав чи гьечӀо, руго гъодир регӀарал чагӀи. Гъоб кидав хъвала бугеб? Нилъеца гьагъаб историялда нилъего цӀар ккола лъикӀаб баркь хъвазе. ГьечӀони, метер седе нилъер лъимал, нилъги хун нилъер лъимал нечолеб цӀар тезе бугар нилъеца нахъе. Росдае букӀа, исламалда хурхун букӀа, муфтиясда хурхун букӀа, бокьараб жоха история хъвала буго гӀолохъаби. Нилъеда лъазе кколеб. Данде вахъаравги хъвала вуго, мешать гьабуравги хъвала вуго, кумек гьабурав чи хъвала вуго, дица хъвала гьечӀо, дунги хъвала вуго. Дица гъодин гьабуни. Амма гъо хъвала бугоха история, нилъеда лъазе ккола. Нилъ кидаго историялда, нилъее кигӀан бокьула, имам Шамилие кумек гьабурал чагӀи рукӀана нилъее умумулел абизе. Нилъеда доба гьаниб доба муфтияс, кӀудияс бицун рагӀараб мехалъ, Алмахъалдила имам Шамил ратарал чагӀи кигӀан приятно буго нилъее. Нилъеца нилъего умумул предательзе бегьуларелъул. Бегьулеби? Нилъеца предательзе бегьулар нилъего умумул. Дол лъикӀал чагӀи рукӀанаган, нилъеца бокьа-бокьарабги гьабун, нилъецаги цӀар тезе буго нахъе. Гъорцинги гӀолохъаби нилъ рукӀине ккола кидаго, ратулел чагӀилъун рукӀине ккола нилъ. Нилъеца абула щибаб къоялъ ватайила, цохӀо къоялъ ватаниги гӀола чи бихьинчи. Гьелцинги нилъеца гьагъаб гьабулел жалги хал гӀиси-бикъназ рукӀна гьарулелха. Чанги букӀуна мисалалъе, гӀемер хӀалтӀарав чи вукӀуна, кӀочон хутӀаравха. Нилъ мунагь ккола бицинчӀищха нилъеца? КӀочон хутӀун букӀуна. Гъоб кӀочон хутӀунеги абун, мисалалъе, дидеги мисал цогияс жоги абичӀогон, абизе бегьулелъул, гъолеб срок набаз бугеб мехалъ, гъорол конвертал рикьулеб мехалъ, гъора нахъе хутӀан конвертал. Гьанже гъов щвечӀел лъимал рокъореги ун, яги гъозул эбел-эмен, жидее конверталги кьечӀо, гьез гьадинаб жоги гьабунайила абичӀогон, цо-цо аскӀор рачӀана гъов. Гьас хъуб гьецинчӀищха мисалалъе? КӀочон бугоха яги раничӀогон. Гъодинаб жо букӀуна гьечӀе. Нойца гъодинал чагӀи нилъер ругони, нойца абе. Именно мисал, дие вокьарасе кагъат кьун, рихарасе кьечӀо нилъеца, гӀадамал ратӀалел чагӀи гуро нилъ. Гьелцинги нилъеца, иншалла, кьезе буго, нилъеца киназего кьезе буго, баркалаги кьезе буго, нилъее кӀвараб дугӀаги гьабизе буго, гьабулаги буго, иншалла, гьел къватӀир ругел гӀолохъабазеги гьабула буго, росулъ ругел чагӀазеги гьабула буго, именно гьаниб абизе кӀочаразеги гьабула буго, нилъеца гьабизе буго, иншалла, нилъеда кӀвараб жо. Цинги нилъее просто гъодинаб кӀочараб жо буго, нилъее ракӀалде щвезабе. Гьанже жакъа нилъеца гьабулаб жо буго, нилъеда просто бихьулеб жоха. Гьанже гьагъаб асар нилъее токалда гъорлъ рукӀарал, лъиналда гъорлъ рукӀарал чагӀи руго, нилъее гӀолохъаби чанги руго, нилъер цӀарал абизе нужеда лъала щалали, гъозе цо-цо итӀна нусги, цинги гьеб нилъер сертификатги дир рахъалъан бугеб гуро гьаб. Гьаб буго нилъер жамагӀаталъ рахъалъан бугеб жо. Кинабго молодёжалъ рахъалъан, жамагӀаталъ рахъалъан бугеб жо буго гьаб. Иншалла, нилъеца гьаб сагӀат цӀарги абун, цереги ахӀун, гьезие баркалаги кьун, гьедин абизе буго Аллагьас хъумат.